Agi rok bo obo hai khe nukmung nokho. Ongkhoya. Tabuk se. Tei wngya kho bo bini tere phaikini. Chuwak rok do nang? Chuwak nungya. Boyos rok bwswk ni sajlani? Kaisa khe sakno. Mung tamo ni sajlani? Choron. Mongol, Mongol. Mongol bai Choron. Jongnagar thana bai khobjak Shibdurga Kopra kamini takhuk Mongol Debbarma thangnai salo nokni ongkhormani, phiyaba belai uanajaknai kok tabukbo nogo sokphaiyakho. Amchaini lukurok tei nokni bororok yang ayang rutuklaijak boro thangwi soikha hinwi. Paithago nokni bororok manya wngwi Bujongnagar thanao thangwi kwmamani kok silchabaikha. Mongol Debbarmano ganao manya wngwi nukya wngwi bihik buma buphasong belaino kakha kokop wnglaijak, uanalaijak. Waisa phano nokni obo hai khebo ongkhorya. Aboni bagwino je nuknairok nugwi tongkhe kokduk number bai kwrwngnani bagwi bo koibong narwklaikha nokni bororok. Kokduk number wngkha 7005914467, tei kaisa number wngkha 7630847135. Takuyo diboni mamu songni bang, ito mamu songmaya bla. Bai bono muko jing khe cham muko songna hwnwi bono muko songwi paina hakha. Songwi paina hakhe bo ang chaya hwnwi. Tai barini chakhumra bwlai kholoi songkha. Songma pore hwnkhe nokhai songbaiwi tukui, tukui, tukna thangkha bo. Tukui, tukui phaiwi bo mai chakha, ang to ang khai chaya thu tongkha. Tai mai chawi ang thu tongkha hwnkhe bon thuri hwnba thuya, ayang waisa, ayang waisa, choncholo babu tongo. Thik khe chongya. Hwnkhe asani ta omo to khe thangsa chongkha. Nusuno roliya, kunu phan sarangliya no. Happy tei ko. Aswk. Emne nukhung rogo kese kereng rok to, kwrwi, kwrwi, bihik rok agi, kwrwi. Agi rogo bo obo hai khe nukhung ni nokho. Ongkhoya. Tabuk se. Tei wngya kho bo bini sere phaikini. Emne chuwak rok do nang? Chuwak nungya. Chuwak rok nungya na? Boyos rok bwswk ni sajlani? Kaisa khe sakno. Mung tamo ni sajlani? Choron, Mongol, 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 Mongol. Mongol bai Choron. Mungso kai Mongol. Bini bwsajwk tei bini khorok bwswk tong bini chwrai? Chwla kaisa. Pori tong? Pori tong. Noni o kamini mung? Sibdurga Kukarpara. Sibdurga? Kukarpara. Ni mung? Savitri. Bo PS ni bising kalai? Ha? Bo PS? Saimiya. Thana boro noni? Bujungnagar. Je tamo patimung patimani? Patimung to obo nang kokma sasinai. Jehetu, miya 2ta hoite 2:30 wngna. A time nokni ongkhor thangmani tabuk phano mane khus maya kho. Hwnkha kok hwnkha hai miya o je bini wngkha bini bihik bo para thangjak, buma logi tongo. Hai phano buma sao tabuk bini buma mane no ani jethi. Bo sao nokni 2ta 2:30 ongkhor thangmani phaiya hwnwi. Hwnkha a phaiya hwnwi khobor ma mankha tini phungai khobor mano. Phungaiwi ano thangwi sayo bo, nini kuya nogo phaiya kho hwnwi. Hwnkhe ang bo burung barang bwchaui yakubui, nogo phai naiphaimani kwrwi. Hwnkhe ang ma hwnkha ta bahai khe miya nok nongkhor thangkha hwnkhe kisa bono ana wngkha sairi kuphun saya hwnwi hwnmani ta. Hwnkhe bo sao phaino hwnwi tongo hwnwi sakha. Hwnkhe tini phungni emne 6ta, 6:30 o khobor manmani. Hwnkhe tabuk chwng obo maya wngwi kwbangma jaga khobor nugo hwnwi chwng naituk lai tongo tabuk. Ayang o tabuk romdi ayang Nepal bosti hoite nini Beltoli, nini yang Rajramban tike naituk tongo. Tabuk maya kota. Hwnkhe oboni bagwino tabuk jodi bono bo kan thangmani hwnkhe gamsa kanjak, hwnkhe sakisa bara thotho kosom samili, khwnai barano hwnkhe kaisa thubi tongo hwnwi khwnao ta tabuk thangphuru. Hwnkhe abo tabuk biyang thangkha saimanya. Jodi bono obo hai khe nugwi tongkha khe, lama nuk tongkha khe, bono nogo tubui phaikha khe belai khe chao. Nok, nok. Emne bini boyos to bwswk? Bini boyos wngmani Emne 35 hoite 40 ni bisingo tongo. Cherai rok khorok bwswk tongo? Cherai bini bwsa khoroksa tongo chwla. Abo hai ta. Pori tongo. Bini bwsa pori tongo. Pori tongo. Emne nukhung rogo kunu kese khe nok nukhungo kunu walaimung kwrwi. Kunu chuwak nwngnai chanai biya bo. Obo hai ta. Agi rogo da obo hai khe nuk. Agi rogo kunu ongkhorya amtwi. Kunu ongkhorya, kaham no tongo, em borok kaham se. Kunu kebo walai sulai kwrwi. Hingkai miya bo kunu chuwak nwngjak chajak ya. Emne phungo khe ang bo bai kok salai ya. Dipor khe bo bai malai liya ta hai ta. Hingkai jan ja besto bla. Ang bo on jaga thangsak. Hor ongo tini phungo khana kaka kothe. O amchaini mung tamo? Obo o amchaini bumung khai Shivdurga Kobra Para. Burjung Nogol PS. O je kwmanani mung? Mongol Debbarma. Mongol Debbarma. Emne para ringo Choron hinwi ringta, Choron Debbarma. Nini mung? Ani mung khe Sukanto Debbarma. Ang bini kakani bwsla. Tabuk ang number kaisa rwnai, je o number ni twi judi bono khusma khangkhai, nukha khai, o number kisa phone khai sahor jabaidi. Number hwnkhe 7005684880.